Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Ya of course na mi ta hi loko Gagash a ri ku zameni mani ku va pfalapfala for leswi a nga swi endla ku va buke Benny Mayengani over Mister Post. Ya so ka siku namuntlha of course ra ti-five ta May i fika posta this post a fika a tsala good morning good people a hi mhaka yo mali ya Mister Post a yi kona his booking fee can be doubled if needs be but my worry is the safety of the people which is a lie. Guys mina a ni yeni Phalaborwa mi nga ma hleketa ni teke na ti-video unfortunately ni vuye ni delete. Benny Mayengani was there, Mister Post was there, they all performed. Mister Post i performe early then Benny Mayengani hi yena a nga pfala ntirho. A ku vanga na safety concern ya nchumu futhi le a ku ri hava na security ya nchumu ka event leya ya A_N_C na nchumu ka swa yena swi va swi ri kahle because ku ta ku na mahosi bouncers ma ba ku xo mina so it's a lie that point, it's a lie. Okay, the two artists va fanele va rhanga va komba ntwanano to their fans. I can't risk them in one kraal at the moment cause ku nga tshuka ku ve na tinyimpi ta unnecessary amongst fans. So whoever a nge i lava Mister Post a n'wi lavi i le ka ngove. I'm done explaining this. Ish, that point ni ta kota ngo pause hi leswi a nga fika kombisa swona kwalano. So swa risk tanihileswi ni nga vula swo i security risk, it's a lie guys. Don't buy that story, it's a lie. Gagash must agree to be honest ku i ndleni error hinkwenu swihoxo ha swi endli loko xihoxo xi ndleni wa vula ku hayi eyi hala na swi vona ku eyi himpela xihoxo ni xi ndleni ku a at past a ni vula ku hehe mina I'm not captured mara swi tikomba na mina na ku se ni captured. So swi kahle mhaka leyi ka vo Master T hi kona la mi nga ta fika mi andlelo hi kahle fairly ya ivi then a fika a tsala ku ti-dynamics ta ti-events ti tiviwa hi mina and few others. Okay, xa wena is to support loko i swi lava. Your safety is my priority tanihileswi ni nga vula already ku the point is invalid. Mr Post a ri kona ka shutdown 2 weeks back na le ka birthday celebration ya mina last year a ri kona. We agree, a ri kona and a ku zangi ku va na swivulavula but sweswi minomo yi tele and ku for why I don't know reason yo yaliya Gagashi kasi Gagashi o ka nga ri ku voneni ti-video ta Master T masiku lama na hi ku hi tiva vona Gagashi for you are captured phela, that's it. I ku you are captured leswi vanhu va gungulaka hi swona, that's it. That's it ku wena u kombisa ku God was captured loko a fika buka Ben Mayengani over Mr Post ka event so na wena hi wena wa ha ku vona se i n'wi bukeni Ben Mayengani over Mr Post sure na wena i captured so you, not, you need to agree ku you are captured. I swona swilo leswi vanhu va gungulaka hi swona. So and you must also understand ku wena i na ti-fans ta Mr Post. You gain a lot of Mr Post fans because a va ku support not with before a beef ya n'wa-Swigalani. They were the ones who were supporting you. Loko u nghena ka Facebook, you'll see they supported you. Fana vo so Gezani Nukeri, the big fans ta Mr Post, they were supporting you. Hi leswi nga fika swi humelela so wena i fike i jikanile leyi hi leswi nga ku ndlekeni sweswo. So hi ku vona ka mina if i swi vona ku sponsor maybe a swi ku fostela ku you have to book Ben Mayengani a na ha swo boha i sponsor hi xona ti-sponsors ti tele ngopfu to be honest. And then I continue, I'm not forcing anyone to attend my event, but my people will always have a better understanding to what I've mentioned above. I thank you. Well, vanhu va ta attend, va ta attend ku ti-artist kona of course tin'wana. It's not like Benny Mayengani and Mr Post vo khoma ti-events mara swi kahle munhu ku loko a ve wrong a pfumela because Gagashi here is just trying to justify. A hi ngheni nyika ti-comments nyika vanhu some chance of course. Ni to hlaya some few comments la. Leti of course ti nga in support of Mr Post ku yi tela swo vhele so yo fana ya xadi leyi na yo vula leswi sweswo swo vula hi ku capture or already a ni vula leswona so it does make sense. Okay, na liya fan ya Tsonga rap still swilo leswi ni nga swi vula le henhla le swi angarhele swo tala laha hansi to be honest, if you may be honest. And then Roland fike kombisa ku but swi unfair because Mr Post supported all your gigs while Ben Mayengani a ri busy na ku tsakisa vanhu hi family ya wena. Okay, ha ma swi vona hi sweswo. And then Buddha Sam yi fika yi ku i hleketa hi khwiri n'wana bava ho yo bifa leyi yi bifa Gaga. As you can see, oh leyi vula hi inani. Okay, so leyi le ku kombise ku sponsor man swi vula ku hi xona xi nga na voko ehenhla ka Gagashi there. So if himpela sponsor xi na voko ehenhla ka Gagashi a fika a rini hi ndlela yin'wana because sweswiwa phela se integrity ya yena phela in terms of ku buka ti-artist hey yi questionable. And then Mnisi na yona vula leyi the same thing swo hey a kha a rila ku hey his God was captured loko a buka Ben Mayengani and stuff like that mara se hi ya nga swi endla ma swo ku hi vuya ka the same line. Then Mizugu la yi fike yi kombisa sweswo heyi loko ku mina mhana mina va rhuketele hi ndlela leyi heyi a ni nga ta swi endla swo ni tlhela ni invite munhu ka my birthday celebration loko i business leswi yi nga kombisa swona in overall kwalaho. And then Benzile yi fike yi repeat-a leswi Gagash a nga swi tsala ku so whoever a nge i lava Mister Post a n'wi lavi i le ka ngove eish a swa vava. I don't think you should have said that. Swin'wana ku act out of anger. And then Brian Makamu, yeah, he's also very, very influential na yena loko ze ni ta hlaya comment ya yena a fika a tsala ku God has explained last year. And then we supported you bra. Tekani un'we ke wo tirha na na Phosa psychology or Nomanda Roach leswi a nga fika kombisa swona. And then lawyer ya mfumo la dyi fika dyi ku hosi ngove dyi na ximbilwana dyi nga tseka dyi nga tseleka beef hi December. Ti ku yes boy, yes boys va ni tolovela vafana lava va promota tigigi hi vito ra mina track six loading hi leswi va nga fika kombisa swona. Then andzeni kwalaho yi fike yi kombisa ku ene Mister Post yaloye a ko va target market vo lava ku ku xanisa hi Gagash oh God a dyi na power a mi swi vona ti-event leti endliwa oh swin'wana ni nga ti hela ku hemba la . Loko ni twa refill against Magaisa Day dyona dyi ri joni Mister Post yi tirhini kahle na le ka birthday celebration ya Gagash against Benny Mayengani graduation celebration loko ku yi tirhini kahle dyi na power Phosa swinene. Ya so sweswo ni overall a ni nge ti heti ti-comments leti leswi ni nga ta swi vula ku yes mhaka liya ya safety leyi of course Gagash is lying of course u va ku zameni ku va a justify mhaka leyi nga ndleka of course so wa wa swi vona yena ku is captured. Na ku a nga capture-riwi njhani mara hi Gagash na wena mara i kha i tirha na Khalanga Productions as a sponsor ku ri ku i ya ka Baloyi so a swo boheka ku a capture-riwa so is captured ka yaleyo u ku hembeni timhaka ta safety to be honest hi swo sweswo mina ni nga mi hembeli as Master T. Loko ku ri a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe.